Lumayan panjang itu dia. Ini burung aktif ya. Dia ada nama yang kalau udah malam udah ngeri gede gede nah. Mana yang mahal? Pulang jam 11 malam kalau nggak 11. Ada yang rata-rata berapa hitam. Bener nggak mungkin. Anggota DPR tapi mulut aja cuma beras doang ini nggak mungkin ya. Lagi. Oh, udah lagi tak. Punya iso hijau. Punya ya Pak. Dikit-dikit bang, dia pas jalan ini matiin gitu. Iya. Pelon. Nempel molor. Lagi bang. Anginnya enak ya. Berarti dia dulu sendirian. Aduh, saya. Nah ini nih, yang tahu nih, yang utangnya orang ini kan. Nah, yuk.